Joton lamsogan YouTube channel hingga inge lama o himti tese video khaima tongsio tanga hinge no video khaini pogui thangka hinge tabu bazaro thangai tongo nahadi lama ganao a gobangma phali tongo chikon jat inge chinyang ni Durga Puja kaisai ko jaga kayo lama ganao inge tayeng bazar tolao kaisa tongo benganao kaisa tongo boza kai kya semia to mong ke chiniang ti phaken ke moskang malayu ta shitrama pura inge tabu kyan dol bukhanai rajang na nai to bukhanai yoro rajang nan phamese shini jak borong mang malai tong pasi ko yango ando ko mari bukhanai smoothing khaijagi tongo bukhanai barao setei borao na bukhanai bara ka rai khibiro ka fida ngai yang bapi asuk tongo Yang khaijagi tongo seng tabuk takaisa parlor thangpinai tabuk hongga hingke ani bagi thangi tongo takaisa parlor tam khalai nai tong bazar kisa guru nai tongo abun pore parlor hapsinai sokpai bithi rok fulia koi paikyang tabuk no kolom mani marang tong suka jaga fan bu chalok jagyan ka kolom tong hat markeno yang timo sabriya suktong hingke hainha o takaisa parlor bo sinijak mang malai tong phayuka ang sanda bonus boy bo malai balok suka onek dinung sugan tabu satum sa phai malai tong phayo hingke hainha sele suga ne mani rok nai tong hata mani rok kahma tongo jaga o yang ote mang ni rok asukjak Seleman marong suko ang to sailap kre mairo okhui tong suka markeno no sthana musung to soyos khaimyang to kha o brini butam dana se yak prap kha ani bukhanai bo saman marok to bokrok saso bokrok makano yak prap mani hubu khanra yang tongkhang emne se asake yak prap ma hanyo kobezani sau ni ma sasuka habani yak prap ngatam khanya ba ani bu mandele hingke tabung mangni be sapuru jagi tongo ekdom manche hera nungun chemang kana ang kostong tong hain jala nang tongo sai sara ya mungsa simsung tongshu bokrok samani ang bui besa bukhne tangjak maya se bokrok sawan hingke ani bukhanai to onek lok suka mose borok phaima logi nan bukhanai yo rai rekha do muksan jaga rai paikena amose hain heta bugan bukhanai rai rifinan kok sai tonglayo nahadian bukhanai koloma tongma se rai khibiri rekha na do susas tong shu tabuk bukhanai duibar rai khibiri se angka sha manganang jakmani sha bukha khep tong sukan bukhanai kolongma rai khibiri ka angka bukha khep tong hata makhano Rana musunya ta sekolong mo kosto keton mani bukhanai kisang suka bukhanai kogo hongka ba bukhanai gobang khaini musung haiban gobang sengya tam khaini hino hingke ko final result naini ni ba hayung ja khanorok angka to teb jik khaini musung man hebana sengya jik hinga tang khaini hino tabu hingke nogo phirogui tongo maibo khuisuka markeno nogo sokpaya koi mami rok songpa kya ang tabu kan dolni binmani ri subui tongo yango hongka hingke an manai sokpaijak ani moini bwsajak bin Durga Puja ni dress ang sumani ko nainai di hingke bo tabu muan nasing tong mua phaike thangsinai yango borok masa naigi ko markhe mobile thang tongo yango hingke manai asukjak muano nasing tongo ta tabo hingke hainhai rignai subui tongpuro yango dress duita subui paijak Durga Puja ni dress no haipano ri kabang man bagui nai frock kaisa subui reka tai blouse kaisa subui reka same to same kano eiko nainai di haibano ang tagalai Durga Puja rok ni dress asok subui malia nogo kwrui ni bagui nai Durga Puja o asok ri kabang sumna hani wanchuk tongmani ma subliya ta haibano ang o dress color markhe naithokjak suka chumkhe markhan chanao iko dress sumani rang bo manka tabo hongka hingke
chini kombol suna nai tongo kombola asuk tena so nari o busuk tena so ke bosore ekbar so ang kombol tenango hingye kosto mosto pana ang maso kombol tangni hinge tamjana hayengja uta suyaro kanam sungya bagini kosto brodi bosone ekbar so bosore ekbar maso bosor duibar ulo suimeya kosto bala abun bagini hinge tabuk nan bwsaino borongni paikha khorongni sulai ano hinai hinge tinin video asung no sinai tabuk ri bo sui tongo hingke ri sutete video khaimangla khatai asung no tinin.